Kovara Aborî. Êvar baş guhdarên birûmeta dengê Kurdistana Îranê. Îro jî em xwe bi bextewer dizanin bi bernameyeke din ya nû ya aborî bûne mêvanên mala we. Hêvîdar in ku bernama me bi dilê ve bît. Kerem ken li gel me de bin. Li şebekeya bêhdaştiya Dîvanderrê de gendelî hate eşkerekirin. Şebekeya bêhdaştiya Dîvanderrê nêzîkê 620,000 tumen li heqê meskena karmendên xaneya bêhdaştê ya gundan nedaye wan. Bêhverzên şebekeya bêhdaşt salane nêzîkê 920,000 tumen wek ku heqê mesken ji aliyê vê îdareyê ve bo wan tête dayînê. Karmendên Îdareya Bêhdaştê ya Dîvanderê li ser berpirsê şebekeya bêhdaştê şikayet kirine û gotine hekî cihabekê em vernegirin em ê bi giştî berderê Îdareya Bêhdaştê ya bajarê Dîvanderê civîna narizayetiyê rêk bêxin. Şebekeya bêhdaştê ya bajarê Dîvanderê xwe xwediyê kêmtirîn karmendên xweceyî anku bûmî ye. Û pişka herî zêde ya karmendan li derveyî bajarê Dîwanderê hatine ku vê îdarê de kar dikin. 80 ji sadiye xelkê Zabolê bêkar in. Huşeng Nazirî fermandarê Zabolê ragihand, 80 ji sediyê xelkê Zabolê li ber hişksaliyê bêkar mane. Li Îranê de Sîstan û Belûçistan yek ji van parêzgehanê ye ku zortirîn rêjeya bêkariyê bi xwe we girtiye. Huşeng Nazirî li civîna piştîwanîkirin li gelaleya kar û karê nav malbatê de li navçeya Sîstan û Belûçistanê ragihand, Pêş li hişkesaliyê de pişka herî zêde ye xelkê vê parêzgehê bi damdarî û werzigarî û seyda masiyan mijûl bûn. Navbirî herwisan zêde kir û got, Zêdetirîn rêjeya bêkariyê li Îranê de li Sîstan û Belûçistanê de ye. Ew bêkariye jî li van çend salên derbasbûyî de tûşê xelkê Sîstan û Belûçistanê bûye. Aliyê kême xercê her malbateke Îranî du ehundeyê dahata wan e. Li ser esasa amarên ku Banka Navendî ya rejîmê daye weşandin, her malbateke Îranî li sala 1391 ya rojî li gel kêmiya dahata yek milyon tumenî hember bûye. Li vê amarê de hatiye ku aliyê kême xerciya hewcehiyên malbatê li parêzgeha Têhranê de du milyon û 763 hezar tumen bûye ku du ew hindeyê hiqûqê mangane ya vê kesê bûye ku 933 hezar tumen mangane wergirtiye. Ev jî li halekê de ye ku li sala 1391 de dahata xelkê li 400 hezar tumenê jî kêmtir bûye. Elî Xwedayî berpirsê Komîteya Heqdest ya Parêzgeha Têhranê dibêje ku jêlelbirina 25 ji sedî ye heqdestê bo sala dahatî jî bersivderê rewşa jiyana xelkê nine. Li gor raporta Banka Navendî li ser xerc û paşkefta her malbatekê li sala 1391 li Têhranê de manganeya wan du milyon û 441 hezar û 800 tumen zêdetir e. Û Sîstan û Belûçistan jî bi dahata manganeya yek milyon û 37 hezar û 400 tumen kêmtirîn xercî li nav parêzgehên Îranê de heye. Xerciya manganeya her malbateke çar kesî yek milyon û 700 hezar tumen e. Komîteya Heqdest anku Komîteya Miza Şêvra Îslamî ya Kar ya Parêzgeha Têhranê raportek daye weşandin ku têçûya her mangekê ya malbateke çar kesî ya kirêkarî milyonek û 700 hezar tumen e. Vê komîteyê raporta xwe li ser esasa benda duyê ya madeya 41 qanûna kar berhev kiriye ku dibêje aliyê kême mêza mangane ya kirêkaran dibe li ser esasa nirxa teverrumê û têçûn û xerciya yek malbatê bê diyarîkirin. Aliyê kême heqdestê mangane ya kirêkaran pêka yasaya kar dibe ji aliyê şêwra bilinde kar li ser esla madeya 41ê bê diyarîkirin. Heqdestê kirêkaran ya mangane aliyê kêm 487 hezar tumen bo sala dahatî ku li reşemeya sala derbasbûyî de hatibû diyarîkirin. Sendîkaya Kirêkarên Sen'eta Cûşkarî û Asengerî û Mekanîkî daxuyaniyek dane weşandin û îşare bi heqdestê kirêkarên Îranê li berawird bi sala dahatî û derbasbûyî kiriye û dibêjin, Tewerruma 40 ji sediya nav welat de bûye sebebê kêmdahatî û paşkevta xelkê Îranê. Guherîna şêweya dabeşkirina sebeda kalayan li nîviya duyê hewiya reşemê de. Xeberhênîriyên rejîmê ji ziman yek ji berpirsên Wizareta Sen'et û Ma'den û Ticaretê dane veşandin ku li niviya duyê heviya reşemê de bo cara duyê yarmetiya hevcehiyên malbatê yê dewlet bidete hevwelatiyan. Ew berpirse ku navê vî nehatiye eşkerekirin dibêje, li dabeşkirina vê carê ya sebeda kala de ew kêmasiyên ku li dabeşkirina cara yekê de hebû, yê bo vê carê namîne. Her wisa qonaxa yekum de sinûreke hiqûqî danîbûn lê bo qonaxa duyê hatiye rakirin. Li qonaxa duyê de dabeşkirina sebeda kala de birinc, mirîşk, rûn wek cara pêşî yê bête dayîn lê bi cihê penîr û hêkê de Ça, makaronî û qend û şeker yê bête dabeşkirin. Şûraya Nigehban bûdceya sala 93 zivirande meclisê. Bûdceya pejirandiya Meclisa Rejîmê bo sala 1393 ji aliyê Şûraya Nigehbana Rejîmê nehatiye qebûlkirin. Komîsyona Berhevdana Meclisê sibê yê pêragehiştinê bi têbîniyên Şûraya Nigehban biket. Meclis bo berdewamiya dana yaraneya nexdî li sê mehên destpêkiya sala dahatî de 11,000 milyar tumen dêxite ber destê dewletê. Ev jî li halekê de ye ku meclis dewletê erkdar diket ku hetanî dawiya meha Cozerdanê gilaleyeke din ya nû bo hedefmendkirina yaranan amade biket û bidete meclisê. Guhdarên Birûmet li dawiya bernameyê de em ê nirxa dirafên biyanî pêşkêş we guhdarên ezîz bikin. Dolara Amrîka bazarê de gehiştiye 3000 tumene. Euro 4136 tumena. Ponda Îngilîsê 4996 tumena. Lîra Tirka 1399 tumene. Her 100,000 tumenê Îranê jî dikete 42,000 dînarê Êraqî. Nirxa her boşqeyeke neftê jî 109 dolarî ye. Her geremeke zêrê 18 eyar li bazarê de 96,957 tumenî ye. Misqala zêrê 18 eyar 420,000 tumenî ye. Guhdarên Burmet bi vê çend em geştine dawiya bernama xwe ya îro. Hetanî bernameyeke din xatirê we.